Biyake gima omwanchi omuli abwegetaseni kia Ndizi TV no basemere kwa nebuna kwa beri ko gutwara obuligiriria obuya imigetaseni kiga nande nebiro bineto kwemerana ase emesa ya mangana maya elinde ngomanye na raya nyande kwa bakako kolekana korwa chingongo chonsi inyechense editara ne Frida kerubongo kwaliga ni bene elinde to sange asinchira yobwekerano yanda gutobwatia asinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotanya gwitira Ndizi TV News Digital na sensemo ya YouTube na bagotanya gwitira Ndizi TV News hasensemo ya website na bagotanya gwitira www.ndizitv.or.ke chingaki omwanchu muri yatorocho mugabana we county ya Nyamira oyo ore Amos Nyaribo aumira na ba MCA ase county yo ndeko bakwanira na raibara chigwikirania ime county yo hanene mono koruani obokurumi kondo mwanchu muri gereria tetora yanyora ayungwaliganirite ashira yoko ya chutia. Omba sisi wote tushirikiane tubwaterane koleta amaunchirire na magendero imensi ya Kenya na manganaye omurai wense William Ruto. Abanyagitali mbaya se kinyagitali cyeto bahisaine aba MCA korwa ase bunganya libali basaba baganire abanyagitali comment wa ase kinyagitali Gavana yaito nja to address ya tutebia ebirengereria bugatigo cyase muguzi umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati go kwanera aba MCA ase entunde entangani Biyake gima omwanchi omurigereria ikaransa oike asengo kwerera asenchira yobwagare kontogo chaka kegima omwanchi omurigereria ni otogo chakira e county ya Nyamira abo asengo kamanyi buna litukolera nigo mugavana bwe county yo Amos Nyaribo aumerana na ba MCA asebatwara egeikaro ase entunde entangani chingaki aerera na raiba go chigwikirani ase e county yo konde nigo akwanera anene mono amagendero nabayigo chira banyatoko abakori go chia ase abananchi ochia ko bakorera emirimo ase emyaka eribosyo konde kichingaki ali gukwana naba MCA nigo ali eirabuna na chikoneki onyare ko bagakorwani obokurumi ase county yo ndako eneki buna e county yo ngogenderere bosyo konde omurikito job maangi natalia chinsemecho nagotwaliganiria orobotyo rwa senchera iyo bwagale Omugavana we county Nyamira Amos Nyaribo naigora obojia ebunge ye county Nyamira asakwanira egati ya mangana ligetigo ikerania. It's my honor and pleasure to declare the first session of the third county assembly officially open. Nateba eganga ya yenene no gotwara oboteneneli obuya komenta obotenenku bwe county chigasi na gukora emirimo batabwati bwancherere bonde bonsi. My plan will be anchored on 3 pillars, yani amaila tatu. Namely, number 1, good governance and accountability. Inclusivity. Number 3, wealth and job creation. Omugavana we county Nyamira narwa eira gosira emiswada buneyo boteneneli bwe kibesa obotenu nagosira abale no bale mana batali kwenyara siko bili mingi ya generally kupanua uchumi iko pili ambao establish Nyamira Investment Corporation. Tunataka to set up a corporation ya kusaidia investments kuenezwa. Kwa hivyo iko njiani na itafika assembly karibuni. Ase arwa eira korwania obokurumi na koene kyabuna kibesa chie county kyateneneirwe asenchera endonge. Manifesto nimesema itakuwa na loan ya watu wa biashara wale wadogo kuanzia mama mboga, bodaboda na vijana ambao wanataka kufanya online jobs. Nataka kuwasaidia kuwatrain na kuwapea loan ya computer. Facility Improvement Fund. Facility Improvement Fund ni kusema ile pesa imechukuliwa kwa hospitali kama Keroka itumike kwa Keroka hiyo hospitali kwanza kabla haijakuja kwa account yetu kwa kutumika.
zingine. Omuspika bwe kaunti Nyamira Enoch Okero narwa era gukora emirimo n'ekinsemo kyonsi kya serikali. We have demonstrated that we as the county assembly and the county executive, we are ready to work together and deliver to the people of Nyamira. Devolution came and the drafters had an idea on where they wanted our country to be. Magayo mugavana bwe kaunti Nyamira kuigora ebunge ye kaunti Nyamira asoboya bono ekebarua ekenene nogo bakolera abamenyi be kaunti Nyamira emirimo na guikirania kira balierete. Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Gotigana nayo mwanchi muliani otokende maseye mogoika kaunti ya Kisii asengo kumajuna omugavana we kaunti ya Kisii Paul Simba Arati ni goli tukulia lero ase entunde entangani arwa engwana ya bene ime county assembly ya Kisii ase atebabuna nachikobwatira naba MCA bonsi indakweneki amagendero ase county yo umurikito ndemo Steven Norobatiro. That the prospect of land is linked to how we treat our environment. Niga sabiro ko bwatera na kwange amona aba MCA ligo ikiryo bokolyo buyase chinsemo au buna chisemi obo chenu obo onchulia amone chi agenda chinde. The task before us is not only a huge one, but is also covered with many challenges facing our nation. I welcome you to the first sitting of the first session of the Third Assembly of Kisii. Asomo yago yuo nigo monagaliwe bunge county ya Kisii Dr. Philip Nyanumba mwaligani omugavana Simba Arati oyuoru engana ya yentanga nigo chiase aba MCA be bunge ya gatatu ya Kisii. Mr. Speaker, honorable members, as we commence the business of our government, the challenges we must shoulder include reuniting our people, because we have just emerged out of highly charged political season. Arati na ichanere nsemo yobokoreri n'abakoreri be county ya Kisii asa ateba kolana no gutuka kwa eno roboti rwaba auditor banene nigo Kisii ebwata abakoreri betanetie kerengo obwanchiriria soko kini gwebirogo gati ya manga ali arweira yogokora asoboteneri bwaye. To my office by the national government reveal severe anomalies in our payroll records, ranging from cases of shared accounts to blatant tax evasion. The audits reveal that employees are bearing similar payroll numbers but with different national ID numbers. The report calls for strengthening the payroll administration, for strict administrative action against employees who are drawing salaries from the county and national government against the law. Amadeni yakene araenekeke aliye county ebwate gochiasa abanyakonda arati naruire yoko nyakora amone chibill chinkoro chiekene. The wealth creation pillar seeks to urgently accelerate poverty eradication and propel economic empowerment. We aim to achieve this through industrial and infrastructural development. As regards to involvement in conversation, we recognize that the prospect of land is linked to how we treat our environment. Niga sabiro ko bwatera na kwange amona aba MCA ligo ikiryo bokolyo buyase chinsemo au buna chisemi obo chenu obo onchulia amone chi agenda chinde. The task before us is not only a huge one, but is also covered with many challenges facing our nation, and we must shoulder this burden.
gwetera enkwana yo mugavana omochore we county ya Kisii Paul Simba Arati nigo bona rure eire yo gochikobwatira naba MCA abachore korwa sechi ward che county ya Kisii kwene kibuna aba MCA nere buno mugavana konyarare gwikira nichi manifesto chiriba ruete gocha saba akichikura kolipotire taseni kia Ndizi TV korwa iga ase amaga chwe bunge county ya Kisii Elietariane Ndemo Steven. Mbia mano sana umurike Ndemo Steven asogotwariganelia orobotiro asenchira yobwikira nukwende togotigana nayo nagosuka mutu ase orobotiro ndeni gongo kumanyibuna egati yaba MCA korwa ase county ya Kisii gati yaba Dolphin Bwari nabo igo Amos Onderi nigo barure ebirengerero byabo kubwatekana nengwa nayo mugavana Paul Simba Arati ase bate babuna ase bikaro birebosyo mbachiko yerigerera nabo igo koye kwanera ase obwagale orobotiro nchira iyo wikirano Chino mheshimiwa wa Amos Onderi MCA wa bantu babo kimonga rero twabwata official opening of the assembly lana litukalitanga ni abachumbe watu bari bikao na ende buna lichiko ligota ya understanding order number 20 ekere assembly ko igoro umugabana we county iyo ira wa address y'abachumbe governor orule promise ya ibindata itokora is address to the members of the county assembly, and I'm very happy in regard to the sectors. So he has captured very well different sectors. Asamalita Dolphin Bwari nchinomo MCA o Kisii County denominated bono governor ya totebi amangana aliago chikokora ndrocho chakire na mangana echinye gitari ntoroche ngula initiary county in very many other different departments ntu etotete torre service ya koliru mwananchi wetu ikine kiegente kenene nkoligere itore binte bya kwanera one by one tuchake ko birigereria egasiete role itase assembly no oversight ntu mugabana tubwate no mugabana umya omokena ndo mungai lakini une assembly ngo oversight tori tugena ebinte bigago tema ngo cyari ko bikorere meremo ikine kiegente kenene tutete goko ense ya Kenya nigo egendete gwituma na bigo koene kingorwane nyinyi bya COVID-19 abamenye korwa ensemo ya Nyamaiya iyo gotoka ase ebunge ya South Mugrango ime county ya Kisii litkolia rero nigo benyorera echanje ya bene ase ogwetanga ne binyenyi bya obureire bwenyama umurobere yo nigo ogosirwa ne serikali ya county ya Kisii bakobwaterana ne byombe bine bikorwania obureire obugose ebinyenyi byo bya likito saranyara asenchira iyo Esabali ya itonigo ya toira wika asenyegitari ya Nduru level 4 hospital imea South Mugrango asitwagendera wika asensemo ya Nyamaiya asomorobeli obwe chanjo ole gokoleka ebyombe au nigo bigendera te kubwaterana mwana serikali ya county ya Kisii nabo igenyagitari nene ya Kisii teaching and referral eliokorwa obokoreri bwabachenu asabamenyi be county ya Kisii ekiombe kia Africa CDC, AMREF, Red Cross, Mastercard Foundation nigo bigenderete gusira anene asomorobeli bwo kwenanwa gwe chanjo eliogoikera umubaro monge bw'abantu batarabetwana konyore chanjo buna akwenekia Joram Onditi oyole omo project manager asekiombe kia AMREF. AMREF Health Africa nigo ekobwatira na mwana serikali ya county ya Kisii korwa se obokonyo se funding korwa Africa CDC iyo konyara kabayo kubwaterana na ekiombe kia Mastercard Foundation ase okoro siomorobero iga wokobeta abantu echancho ya COVID-19 Omusubati Christine Mumanyi yotenenerete echanjo ase county ya Kisii nigo igo akwanera igoro yomorobelio yo twachaga iga ase chiro ya Nyamaiya tubwate ekerenganga tunyare goikera abantu baito barase chiro mbangu nyambaga kana nabasaya bari bagotoka roro egere banyare kubenyore chanje yako COVID-19 gati yabamenyi korwa Nyamaiya abo banyora echanjo ya COVID-19 mbabwate ayagochia sabamwabo na sabagusi bonsi igana imukashiri tukoli arero je chiro ete ya Nyamaiya na nyore chanjo neroro sama tukamange nko yuna chanjo nero lakini na nyora na ncherero na bitrusi ndani ndoche nga tibu ate affect ngende yonsi
ni rirende amomivu koboko kugura igunga maumivu make nigo boiko abantu bonsi basemiwe wesokia ilio konyore chanjo ya COVID-19 ilio wetanga kurwase binyinye byo sindani yekakuwa betirungu tangire ebintu ebinga asumubere munande iganje nakurire dozi yane nachagete ntangani ngachi ya kabere nakurete ya gatatu tukala wetirase umurobirio igatinyara ko batokoreta chanjo ya COVID-19 amena abantu ndi baranya ko bakunyara tinyara ko tugwetanga amonoborero bwa COVID-19 oborero boiga karora umira na mona borabo onya ko betire chanjo nigo boko basekero ekerenge gesinini okobure neri kubari akagwaida nandi na boko endra okore meremo yao ya butambi abantu nigo besokia asobonge asechira Nyamaiya gotoka sebunge ya South Mugirango county ya Kisii elekonyore chanjo kurwa soboroire bwa COVID-19 inko reporter ya egetaseni kya Ndizi TV kurwa sebunge ya South Mugirango njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita Mbiamano sana omurikito Sara Nyarangi ontita asogotwaliganiria orobotiro asinchira iyo wikiranu kwenda togotigana nayo nogoska mutu ase orobotiro ndeni gongo kumanyuna aba MCA korwa ase chiwodi imeyebungi ya Nyalibali Masaba wana nigo baganirie abanyagitali komentwa ase nyagitali rinda kwaneki obokoreri obuya anigo bayakuona chinga kibale kwena na amaliogo ase enyagitali sub county ya Gisusu omurikito Mildred Momanyi na robotiri asinchira iyo bwagare magega yo mugavana bwe county ya Kisii kwaligania amalioga igete ase county ya Kisii abwigoro ilio kogenda ase chinyagitali bono ni Masaba besokia ase nyagitali sub county ya Gisusu ilio gocha kwenyorera amalioga yu imeyechi ward chiabo gati ya MCA abo baikirana ngamo na Anthony Kerage Ogesusu ward Boss Maira Omasimba ward Wycliffe Siocha Oichuni ward Malaki Matara Okiama kama ward amono MCA Omochole Dolphin Bwari ase batebire gati ya makongu ali chinyagitali chibwate ase chibwenerete gokonywa kegima abanyagitali mbaye ase chinyagitali cheito baisaine bakorwali abantu baito unabona malio gaburite n'abanyagitali nabo baburite twatebaniriye amangana maya ali arache gokonya abantu baminto buno komenta abanyagitali ase chi dispensary cheito ndubate dispensary yeito erega Masabo ekoro ku Masabo dispensary Masabo ni dispensary yabwente kwagachu kare etanya kwagachu pakarero lakini amaliogo igagocha iga abantu ba Masabo bamanya gutumugocha bacha kunya amaliogo ni dispensary yabwente kwagachu aliange ekobakonya. We have seen some mishaps around like Kenya gitari yako pokea amaliogo Kenya gitari etali operational. It's something I don't want to preempt. We will follow up na abantu mbaje babe kuchingoli bali bakulia amaliogo y'abananchi na tokolera abananchi baitegas to make sure amaliogo ngo tukare sinyagitari cheito to make sure chinyagitari cheito nchibwata abanyagitari baisaine to make sure welfare y'abanyagitari abantu baligereirie Omo MCA Oichuni ward nigo akwanira obokongoboro ase committee yenyagitali ase boigateba chibara chigo chiase chinyagitali echo nigo chibwenete koroisiwa tuwarigere chinyagitali chinde nchiroro especially on the formation of each committee and constitution yetu ya 2010 igere very clear ngagento keni yonse kero korwa kitaji tiubu mugo mwananchi nawe natako kusilikisho kusukubwatiraniwa eri nari konyare kana nera moni aiweka na ndakoreka wana nyagitari ya monere nyagitari chininge especially chitabu at accessibility eri ngi chipara chitaringia so ebyo si binegi ndo bigo follow